video kali ini kita bakal bikin Creative Squishy Tag kredit ke Deswita Syaputri dan Amanda Fiona. So jangan jangan lupa dicek. dicek. Jangan lupa cek. So let's get started. So yang pertama itu ya nih. Nah, Tunggu. kamu dulu ya. Dan Yang pertama itu squishy yang bentuknya aku dulu deh. Ya. So guys, yang pertama itu squishy yang bentuknya paling kreatif. Untuk itu kita pilih. Ya, ini Itu. tagnya. Aku pilih si manusia bawang. Dia dulu. So ada Dia tuh kayak ngeder squishy. ada ini tuh onion doll. Kenapa Ini menurut bawang. kita itu kreatif? Karena dia kayak manusia pakai kostum bawang kan ya jarang-jarang gitu. Ya. Dari situ ini guys, ini udah super defected. Dia udah mau copot gitu. Saya waktu itu belum segini, baru sebagian segini kali. Harus segini terus aku gunting lagi. Pum. Dia mah ya gitu. Ngedars gitu. Dan aku kayak baru defect itu baru dikit banget. Jadi kalau dia masih dikit, kalau aku Masih gini doang. aku takutnya nanti copot. Boom. Biarin lah. Dia padahal yang ngeguntingnya tapi dia yang tetap copot. So tunggu guys. Tunggu guys. Jadi ini lebih tua kalau di packaging. Udah sama aja. So Yes. So buat yang kedua, squishy itu yang paling kreatif yang pernah kamu buat. Kayak kita tuh sebenarnya nggak terlalu suka buat squishy. Pernah Iya. kita buat squishy tapi fail banget. Fail. Dan ini Dan tuh ini kayak tuh- kita ngedekor gitu. Sebenarnya ini squishy-nya tuh udah bagus ya, tapi kayak aku berniat jahilin dia. coba kalau aku bisa bikin homemade. Aku punya homemade squishy loh guys, udah hilang. Kita kan udah pernah punya. Iya. Udah hilang. Tunggu, skip dulu please. And dia tuh aku kayak kasih lipstick kayak alis-alisan gitu. Ya pokoknya begitu. Aku aja ya udah aku yang ini ya. Dan by the way ini squishy yang punya. punya aku, tapi dia masukin karena dia nggak punya. Dan ini sebenarnya punya thread gitu sama temen. Tapi trade-nya gak selamanya kan. Ini selamanya trade-nya. Iya maaf, ini Ya. trade-nya selamanya. Ya. Nah kan? Ya ini kayak bagus gitu loh dia. Dia kok bisa ya? Hebat. So ya. Ini tuh yang aku- Next, untuk yang ketiga itu Opera Squishy yang paling kreatif desainnya. Untuk itu kita pilih. Kalau ya, dia pet-pet dulu. Kamu dulu Kamu lah. Jadi kalau aku ada pet suka apa ini karena Pop-up ship by pet-pet. ya, aku balik. Karena Karena ada sama belakangnya. hewan guys. Belakangnya itu lucu gitu guys, kayak ada informasi nutrisinya sama itu kayak apa sih ini? Kayak harus dijaga gitu loh dianya. Dan berarti dia nggak makan, terus dia nggak boleh dibakar, terus dia Ya gitu. pokoknya dijaga. So buat gitu. aku tuh kayak ini, dia tuh kayak kreatif. Dia tuh menurut aku kayak dia tuh Tapi ada ini ya, ya. dia tuh kayak awan gitu. Kalau misalnya kita taruh squishy dia kayak lagi di awan. Dan ini kayak orang kayak domba-dombanya tuh pada digantungin di awan dan mereka lagi tidur. Itu kan kayak kreatif banget. Kreatif banget sih. So, next, next buat yang keempat itu dua merek squishy yang desainnya kreatif. Buat aku itu aku pilih Punimaru sama Ibum karena mereka itu emang merek squishy-nya udah lama dan menurut aku mereka tuh lucu-lucu gitu ngeluarin squishy. Ya sama, aku juga belum sama apa tuh Punimaru. Karena ya dia lucu-lucu gitu, kayak misalkan Punimaru Animal Donut yang gitu-gitu kan. So ya, Next, untuk yang kelima itu sebutin nama dan merek squishy yang hasil produksinya kreatif. kamu dulu. Untuk itu aku pilih ya guys. Aku pilih Punimaru. Kenapa Punimaru? Karena Punimaru pancake ya, karena dia itu kreatif gitu guys. Pancake, tapi kayak ada matanya. Dan di packagingnya tuh kayak ada piring-piring Ya, gitu ada kan piring kreatif gitu. Tapi menurut aku lebih kreatif Pet Juicy. Ya terprediksi, tapi kan sudah jalan. Dan So ini ada aktivitasnya, aku mau keluarin. so buat aku ada Punimaru Animal Donut yang purple oval. Packaging crispy-nya tuh udah robek ya, because Maaf, her yang nggak apa-apa. Nah aku ada yang banana. Tunggu enggak?
Tunggu dulu. Ini tuh kreatifnya tuh kayak dia tuh ada hiasan-hiasannya gitu dan kayak jarang banget kan awal gitu kan ya kayak dijadiin donat gitu. So guys, jadi kirain aku itu banananya itu keras tapi ternyata bisa di squeeze. Next yang keenam itu adalah text squishy yang paling kreatif. Motifnya buat aku itu ada ini. Aku ini Punimaru white strawberry yang pine berry atau ya. Ini tuh kayak kreatif tuh kayak warnanya muda pastel gitu aku suka dan akriliknya juga bagus banget tuh. So kalau aku karena nggak ada. Oh ya sama satu lagi guys. Tunggu ya guys. Sama aku juga pilih acrylic tag ini karena dia lucu banget kayak unik gitu lah. So kalau aku nggak ada teks jadi aku pilih acrylic tag aja. Karena Kak Amanda juga pakai acrylic. Amanda Fiona pakai acrylic tag sama tag. Bukan Amanda Fiona, ayo Amanda Fiona. Sedikit gitu guys. Dan ini squishy-nya. Untuk yang terakhir atau yang ketujuh itu, apakah kalian adalah orang yang kreatif? Kalau aku itu kayak orang nggak terlalu Aku dulu. ya dulu. Kalau aku itu nggak terlalu kreatif karena kenapa? Aku itu rada suka kalau kayak gambar seni rupa batik gitu, tapi aku lebih suka matematika. Ih bener. Bisa. Iya. Kalau aku sih orangnya nggak terlalu kreatif. Aku tuh kayak suka belajar komputer dan gambar tuh kayak dikit banget seninya. Terus kalau bikin video tuh kayak nggak terlalu ada ide. Jadi menurut aku orangnya nggak terlalu kreatif. Sama. Tapi kalau misalkan kayak berhubungan dengan komputer itu aku ya mungkin lumayan kreatif. So thanks for watching this video. Don't forget to give me big thumbs up, comment for next video, share ke seluruh sosial media yang kalian punya, and subscribe. Klik juga tombol notification bellnya buat biar kalian tahu video-video kita. See ya guys. Bye.